Bék óh ban ka geurhana mata uroe, ka geurhana buleuen, lé geutanyoe ka tanda bulan-bulan, bulan-bulan hana. Seudangkan mata uroe dan buleuen nyan adalah jeuet keu salah saboh daripada tanda alam teuntang wujud keukuasaan Allah Subhanahu wa Taala, taklok deungon sifeuet 20 nyang geutanyoe meurunoe teuntang kudrah iradah. Mampu neuh lé Allah Taala neupeugét makhluk neuh ban nyang neumeuheuet. Neumeuheuet, neupeureudée cahya jeuet, neupeutrang jeuet, neupeuleueng jeuet. Nyan, jadi, béklah lé geutanyoe teuk, "Oh, nyan ka maté ulama, oh, nyan ka céh aneuëk raja." Nyan, hana hinan. Jadi, nyan adalah tanda keukuasaan Allah. Mampu geupeureudée, mampu geupeuleueng, mampu geupeutrang lé Allah Taala dua boh beunda nyang di langét keunoe u lôn. Nyan, jadi, في القلب مشاعر أخفيها قد أشرقت الشمس عليها. فصل في صلاة الخسوفين. Ini pasal pada menyatakan sembahyang gerhana matahari dan sembahyang gerhana bulan. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله. لا يخسفان لموت أحد ولا لحياته. فإذا رأيتم ذلك فافزعوا إلى ذكر الله وإلى الصلاة." Artinya bahwasanya matahari dan bulan itu, keduanya itu tanda daripada beberapa tanda wujud Allah, padahal tiada gerhana keduanya itu karena mati seorang dan tiada gerhana keduanya itu karena hidup seorang. Maka apabila kamu lihat akan yang demikian itu, maka pergi kamu terkejut kepada zikir Allah dan kepada sembahyang. Jadi, nyoe mantong dalam ranah sembahyang sunah. Teuma bak malam nyoe lé geutanyoe teuntang sembahyang gerhana cahaya buleuen dan cahaya mata uroe nyang di langét. Jadi, hinoe geupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, bék óh ban ka gerhana mata uroe, ka gerhana buleuen, lé geutanyoe ka tanda bulan-bulan, bulan-bulan hana. Seudangkan mata uroe dan buleuen nyan adalah jeuet keu salah saboh daripada tanda alam teuntang wujud keukuasaan Allah Subhanahu wa Taala, taklok deungon sifeuet 20 nyang geutanyoe meurunoe teuntang kudrah iradah. Mampu neuh lé Allah Taala neupeugét makhluk neuh ban nyang neumeuheuet. Neumeuheuet, neupeureudée cahya jeuet, neupeutrang jeuet, neupeuleueng jeuet. Nyan, jadi, béklah lé geutanyoe teuk, "Oh, nyan ka maté ulama, oh, nyan ka céh aneuëk raja." Nyan, hana hinan. Jadi, nyan adalah tanda keukuasaan Allah. Mampu geupeureudée, mampu geupeuleueng, mampu geupeutrang lé Allah Taala dua boh beunda nyang di langét keunoe u lôn. Nyan, jadi, óh ban ka lagée nyan lé geutanyoe nyan, beubagah-bagah taingat keu Allah dan beutatem seumbah. Nyan, karena meunyoe ka taseumbahyang, ka tapasti teuingat keu Allah. Tapi meunyoe teuingat keu Allah hana meucéh ngon seumbah, hana meucéh ngon seumbahyang. Nyan. Adapun kaifiat sembahyang gerhana itu, maka yaitu apabila gerhana matahari atau bulan, maka hendaklah diserukan dengan suara yang nyaring di atas tempat, yaitu di boh labu masjid ataupun di menara masjid. Dikatanya, "As-salatu jami'ah, Kemudian maka disembahyangkan oleh imam serta orang yang hadir di dalam masjid ataupun di lapangan ataupun di meunasah ataupun di balai ataupun di dayah. Berapa rakaatkah sembahyangnya? Jawabnya dua rakaat. Ya, jadi untuk hôi sembahyang gerhana, as-salatu jami'ah, yaitu, ya, di geutanyoe jinoe hana lé payah taék ateueh meunara, karena ka talhat babah di ateueh meunara. Caranya jih bunoe yaitu sunat pada tiap-tiap satu rakaat dua rukuk dan dua sujud. Dan adalah tiap-tiap rukuk yang pertama itu lanjut daripada rukuk yang kedua. Dan hendaklah dibaca pada berdiri yang pertama pada rakaat yang pertama itu, kemudian daripada mengucapkan bacaan Fatihah surat Bismillah sampai Waladdallin, dibaca Alif Lam Mim surat Al-Baqarah. Dan dibaca pada berdiri yang kedua pada rakaat yang pertama itu, kemudian daripada Fatihah surat Ali Imran. Dan dibaca pada berdiri yang ketiga di dalam rakaat yang kedua itu, kemudian daripada Fatihah surat An-Nisa. Dan dibaca pada berdiri yang keempat di dalam rakaat yang kedua itu, kemudian daripada Fatihah surat Al-Maidah. Ya. Jadi, cara tapeubuet sembahyang gerhana beda deungon sunat uroe raya, dan yaitu laén-laén. Jadi, meunyoe sembahyang gerhana, boh gerhana uroe, boh gerhana nyan dalam saboh rakaat, dua goe rukuk, dua goe Fatihah, dan dua goe baca ayat. Ya, yaitu lheueh Fatihah usalli tabaca, yaitu Al-Baqarah. Óh lheueh tarukuk, tabangkit daripada rukuk, baca Fatihah sigoe teuk. Ya, óh lheueh baca Fatihah sigoe teuk, nyan tabaca ayat Ali óh lheueh nyan baru sujud. Ya, lheueh sujud nyang peurtama, óh lheueh nyan duek antara dua, ya, lheueh duek antara dua sujud, sujud sigoe teuk. Lheueh sujud sigoe teuk baru, ya, berarti sujud saban lagée ya, dua goe rukuk, dua goe meunyoe seumayang biasa, dua goe sujud, sigoe rukuk. Ya. Inan sagai nyang tamah hanya bak ya, dan baca surat dan baca yaitu, ya, bak rakaat keudua, tabaca surat yaitu An-Nisa, dan yaitu bak rakaat keudua bangkit daripada rukuk peurtama, yaitu baca surat yaitu Maidah. Ya. Nah. Dan jikalau tiada hafaz akan segala surat yang empat itu, miseue peuet boh surat nyan geutanyoe hana ék tafai. Nyang ék tafai geutanyoe, Qul huwallahu ahad, Inna a'taina, Wal asri. Ya, maka dibaca pada tiap-tiap berdiri yang empat itu, kemudian daripada Fatihah surat, yaitu surat pendek. Nyang keuh nyan bunoe. Nah, Inna a'taina, Wal asri, Qul huwallahu ahad, kan? Nah. Oh, hana nyan. Barangkapeue jeuet ateueh nama ayat Al-Quran, surat barangkapeue keudeh. Ya. Nyang bék baca hinan surat kabar ngon surat cinta. Ka. Nyan, jadi meunyoe ka hana lagée nyan bunoe, ka hana mampu nyan, yaitu tabaca surat nyang pendek, niscaya memadai ia akan dapat sunatnya. Karena dan demikian lagi memadai dibaca pada tiap-tiap berdiri yang demikian itu akan Fatihah dua. Oh, hana jeuet keu surat, ka keuh Fatihah mantong. Ni siat meumada. Dan demikian lagi memadalah disembahyangkan dengan dua rakaat. Ya. Jadi meunan kheueh jeuet taseumbahyang deungon dua rakaat. Dan pada tiap-tiap satu rakaat itu satu rukuk dan yaitu satu sujud. Kurang kan? Jadi jeuet cit taseumbahyang gerhana buleuen dua rakaat dan bak saboh rakaat saboh rukuk dan lheueh nyan sujud laju ka biasa, yaitu seperti dua rakaat sunat, ya, lagée dua rakaat sunat suboh tu, atau lagée dua rakaat sunat zuhur. Ya, tetapi yang terafdal itu dilanjutkan hingga hilang gerha. Ya, jadi baru dua rakaat taseumbahyang. Ka puléh gerhana. Nah, ka jeuet tasaleuem. Ya. Oh, hana lagée nyan. Ha, nyang leubeh gét bah pih gerhana ka puléh, leubeh gét seumbahyang talanjut laju lagée biasa. Dan sunat mengucap tasbih di dalam rukuk yang pertama sekira-kira 100 ayat daripada surat Baqarah. Nyan dum treb tabaca tasbih kira-kira 100 boh, yaitu ayat meunyoe tabaca surat Fatihah. Nah, sama dengan kan 7 menit tu takheun kan. Ya. Dan yaitu rukuk yang kedua itu mengucap tasbih sekira-kira 80 ayat daripadanya surat Fatihah. Dan rukuk yang ketiga daripadanya mengucap tasbih, yaitu sekira-kira 70 ayat daripadanya surat Baqarah. Dan rukuk yang keempat mengucapkan tasbih sekira-kira 50 ayat daripadanya surat Al-Baqarah. Ya. Dan hendaklah mengucap tasbih di dalam tiap-tiap sujud itu sekira-kira tasbih yang di dalam rukuk pada rakaat itu. Jadi, tasbih-tasbih dia. Maka apabila selesai daripada sembahyang itu, maka sunat membaca dua khutbah. Lheueh sembahyang, beuna dua khutbah. Lagée uroe raya awai sembahyang barô khutbah. Gerhana pih sembahyang ilée, óh nyan barô khutbah. Dan diselangi antara dua khutbah itu dengan duduk. Lagée khutbah dan sunat menyuruh di dalam khutbah itu akan manusia dengan memberi sedekah. Nyan sunat geutanyoe beuna tabi, ya. Dan yaitu memerdekakan sahaya. Sunat apabila na lamiet dan pemerdekalah dan taubat. Ya, karena bak peureugon geutanyoe buet sisat ataupun buet jeungkat ataupun buet maksiat, maka tatau daripada segala maksiat. Dan disuruh akan mereka itu masyarakat dengan membanyakkan meminta doa. Peuleueh tameulakée bak Allah Taala doa geutanyoe beubahagia donya dan akhé, beuseulamat iman donya dan akhirat, lahé batin. Beu geutanyoe beu, yaitu beusabe-sabe dalam takwa, beugeuteurimong ibadat, beureuet lam, ya, dan yaitu membanyakkan membaca istighfar dan membanyakkan zikrullah. Dan sunat pada sembahyang gerhana matahari, yaitu diperlahankan bacaannya itu. Ya, jadi meunyoe keu sembahyang gerhana uroe, sama dengan bék rayeuk su lé Teungku Imum watée geubaca. Ya. Dan sunat pada sembahyang gerhana bulan itu dinyaringkan akan bacaannya. Meunyoe gerhana uroe, meunyoe gerhana malam, nyan baca beurayeuk. Adapun waktu sembahyang gerhana itu, maka yaitu pada permulaan gerhana itu. Ya, watée jih asai phon ka gerhana, ka phon watée sunat, ya, hingga hilang gerhana itu. Hai habéh, yaitu ka habéh, yaitu gerhana, berarti ka habéh watée sembahyang.